Bantukin caan ṭha caan sunglawi kan zaangfah tung Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Bible rel duhmi lawng kha ka van rel cawk ko lai. Tuchun i Pathian bia van i hrawm si ti si ti ka duhmi cu Salm 23 kha si. Mi zapi nih kan theihmi kha si ko. A Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si, ka herhmi vialte a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter dinhmun ti pawngah a ka hruai, thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chung kal hmanh ning law, Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih ka hna a ka ngamter. Ka ral hna hmaika ah rawl na ka dangh i ka lu ah chiti na ka toih, ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih cun ka nun chung vialte a kumpi lai i na inn cu zungzal inn a si lai. Cathiang an relmi Thiang Bawipa in pe piak ko seh. Tuzaan ah mi tampi kan pumnak nan van chuah khawhmi cungah lunglawmnak chim cawk lo ka ngei i hi pumhnak na rat hin na pum lawng na rat lo ding zong hi fakpi van cah kan duh ko hna. Bawipa he i naihniamnak ding caah na thlarau nun sersiamnak ding caah na rat ding hi fakpi van sawm kan duh i Atuten zong kanmah USA kan van in rat hnawh ruang khin sang deuh le khi zei kan ti lai interest deuh ngeih zong hi ka duh lo i a Pathian bia te hi nan rak dawi ding le a Pathian bia te nih nan thinlung a thlen ding te hi kei cu ka duhmi cu a si. Voi tampi ka siarem lo ngaimi cu YouTube te hna kan thawngṭha chim zeimawzat hi an van tar ve tikah mi zeimawzat nih khin minthang bantuk celebrity ti ko sin bantuk in an ka zoh hi ka sia a rem lo tuk i A ruang cu kannih cu Bawipa mi hman sawsawh kan si i hriamnam thilri menmen kan si tikah kan thinlung mipi thinlung ah hin kanmah nih Bawipa kan lan sual tawn lai ti hi ka phanmi cu a si i hi cu caan cun tuzaan ah a fapa Sailo hmang in zeidah Bawipa nih biaruah a ka duh timi te kha van i ruat ve law na thinlung tein na thinlung dihlak in na rak ngeih ding hi van sawm kan duh hna. Kaa dang zongah khual nan rak tlawng lai lo timi zong hi van sawm kan duh. Cucu ka chim duhmi nan i fiang lai. Thawngṭha chim lio ah bawlung chuih kong ruat lo ding, Australia lei ram zong khual tlawng lo ding hika te na um lai i cun ka thawngṭha chim lio ah phone zong nan rak dek lai lo. No nan no nan ṭial ti dah lo in cun cucun thlacam zong nan ka bawm lai lo. Thawngṭha chim lio i thlacam bawmh hi ka rem lo bikmi si. Cucaah cun na thinlung tein caan tawite Pathian nih biaruah an duhmi te kha ngaih ve ding in van sawm kan duhmi hna cu si. Bible kan rel tikah zei hi dah na uar bikmi Bible cang si tiah in hal usih law mi tampi nih nan uarmi cu kan uarmi hi ai khat pah dih ko i le cu uar bikmi lakah ai tel ve mi cu Salm 23 hi a si. Salm 23 hi mi thinlung ah a caam khun i Google ah khin search an tuah ve lo statistic an chuahmi cu Google i an kawl bikmi Bible top 5 ah hin Salm 23 hi ai tel ve. John a ngan pathum a hme 16 Salm 23 Philippi 4 13 te pawl lar a lar deuhmi Bible cang hi kawl kawl tawnmi an si. Le mah khan zei ruang ah dah hi Salm 23 hi mi thinlung ah rian a ṭuan khun timi hi biahalnak ngeih lo awk a ṭha lo i le keimah pumpak in ka ruah ning le keimah pumpak ka hmuh ning cu hi Salm 23 hi kan thinlung cio ah rian a ṭuan tuknak a ruang cu David nih a ṭialmi si i David nih Bawipa sin thla a cammi a si i Mirang holh ka van hlan a si ahcun David's intimate personal prayer to God. David nih a lungthin tak in Bawipa he ai pehtlaihnak a feh ning kha thlacamnak in a langhter tikah cu kan nunnak cio ah a caam khun tiah ka ruah. Cucu zei biafang in dah kan hmuh khawh ti si cun Mirang holh ka van hlang ṭhan tuah lai i personal pronoun. Personal pronoun ti duhmi cu K-A-K timi khi a hman. K-A-N kan tiah a hman lo. K-A-K. Bawipa cu kan tukhal a si tiah ti lo ka tukhal a si. Keimah ka herhmi keimah kha a ka pek dih. Keimah kha ramhring lakah a ka bawhter. Keimah kha thazaang a ka pek i lam a ka hruai. David nih pumpak in Bawipa he ai pehtlaihnak a fekmi kha a thlacamnak in personal pumpak Bawipa he ai pehtlaihmi a thlacamnak in hin fiang tein hmuh khawh a si tikah hi thlacamnak hi Bible cacang hi mi thinlung a lak khunnak cu a si. Le a Bible ca chung kan van luh hlan hmanh ah cu tein cun thazaang tampi lak khawh a si cang. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, vawlei cung i a biapi. biapi bikmi cu zeitluk tangka dah kan ngeih hi a si lo. Zeitluk in dah kan minthan zong hi a si lo. Zeitluk in dah kan vawleicung nunnak ah tuan biadawh kan ṭial khawh ve lai ti zong si lo. Zeitluk in dah Chinram caah peng le tlang caah hin rian kan ṭuan khawh ve lai hi a biapi bikmi a si lo. Vawleicung kan nunnak i a biapi bikmi cu zeitluk in dah Bawipa he pumpak a fekmi hawikomhnak na ngeih hi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ka nu le ka pa, kule ka nau hna, Khrihfa nun kan timi hi zei in dah ai thawk ti si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah pumpak thengte kha an khamh i le cun nangmah pumpak biakhiahnak in Jesuh cu ka khamhtu le ka bawi a si tiah na van cohlan le cangka bakin zeidah na ngeih? Bawipa he pumpak pehtlaihnak hram ai thawk i le cu pehtlaihnak a feh ding hi na nunnak i a biapi bikmi cu si. Sunday i piah sawsawh si loin nifate in Bawipa he ai chawnbiak, nifate in Bawipa cu Sunday lawng i a ka tukhaltu a si ti si loin nifate in keimah pumpak ca ka tukhaltu a si. Bawipa cu kan Khrihfabu fellowship ca i a ṭhami si ti si loin keimah pumpak ca a ṭhami a si tiah kan ti khawh hi a biapi taktak. Zei ruangah? Voi tampi cu kei kannih hi US ah kum 1998 ah kan phan. 1998 ah US a phanmi kan si i kannih cu US minung kan si. Mizoram ah ka chuak, ke kum li kum nga ka sin US ka phan colh. Le kum 25 chung US ah a ummi ka si. US minung bak ka si. US bantuk tein American style bantuk tein a rak nung vemi ka si. Le cu i biaknak lei ah a rak i pemi ka si ve ko na bal tein Pathian ka biak ka timi khi Sunday ti lawng i vai va piah sawsawh khi si. Kei zong hi ngakchia tein music hi ka rak tum ve. Bawipa ca ka ti khawh tawk te kai zuam ve lai ka ti na belte in nikhat ni in niruk ni Bawipa he i hawikomhnak ngeih loin Sunday nazi pahnih te lawng kha Bawipa ka thangṭhat caan cu hmanh ahcun Bawipa ka thangṭhat caan hmanh ahcun pulpit cungin music ka tum te lawng kha si. A tang ka ṭhut ahcun phone deh maw, hawile pawl he i chawnh maw, khuadang kong ruah te hna khan caan a hmangmi ka si. Le cu dirhmun ka dir tikah cun thlarau lei in karhlannak zeihmanh um lo tikah Bawipa a thawtnamnak zong ka rak tep lo i Bawipa he pehtlaihnak ngeih lo hrat ahcun vawlei harnak nih a ka den tikah hin dirter tu kha ka rak ton ka rak ngei ti lo. Cucaah cun Bawipa nih hin tawi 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 tein van langhter ning lo mu. Bawipa nih hin 2009 ah a ka auh i a hlan i a phung men Khrihfa a hlan i Bawipa a konglam lawng hngalh kha Bawipa nih a ka thlen i mah 2009 bakin Bawipa i a kong hngalh si ti loin Bawipa hngalhmi ah kai cang. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna cucu he David nih a chim duhmi cu mu Bawipa cu ka tukhal experience bak a ngei i Bawipa he fekmi pehtlaihnak a ngei. Bawipa a konglam hngalh lawng si loin Bawipa tukhal a sinak kha a teh bak i cu a tehmi kha thlacamnak in Bawipa a thangṭhatnak kan hmuhmi a si. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, Bawipa cu tukhal a si ti hngalh he ṭhawnnak pakhat hmanh um lo. Keimah ka tukhal a si maw ti tu ah khan ṭhawnnak a um. Bawipa Jesuh Khrih hi khamhtu a si hngalh hi ṭhawnnak um lo. Khuachia zong nih an hngalh. Nan keimah ka khamhtu a si ti hngalh bak hi ṭhawnnak a um. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Thawngṭha chim cio cio ah hi hlasak cio cio ah hin tunai dawtmi nih a sakmi zong cu 2020 i Bawipa nih a ka pekmi hla te kha si. Le hlasak cio cio thawngṭha chim cio cio ah a ṭhami thawngṭha chim um an a nungmi thawngṭha chim um a ṭhami hlasaknak um a nungmi hlasaknak um le cucu zei nih dah a nunter? Zei nih dah a ṭhatter? A ṭhatmi cu thiamnak um ahcun biachim laimi cu kan thiam, kan nal. Le biachim van thiam van nal ah hin cun zeimawzat nan thinlung cu ka cawlcangter khawh lai. Khua kan ruahter khawh lai. Ka biachim kha nan thinlung ah a um hmunhma la ding khan cun biachim thiamnak in khin ka tlinh khawh ve ko lai. Sihmanhsehlaw khatiang lawng kha ai za nun thlennak taktak cu nih cun a chuahpi lo. Nun thlennak taktak cu Bawipa he pumpak in a fekmi pehtlaihnak kan ngei i le cu pehtlaihnak kan chung a nungmi kan in chimh hna tikah cun mah cucu thiamnak si ti loin ṭhawnnak ah a cang i ṭhawnnak cu mi nun thlentu cu a si. Cucun biahal kan duh. Bawipa tuukhal ṭha a sinak hi na tep taktak cang maw? Hi Bible cacang hi Facebook le Instagram te pawl hi tar ding sawsawh si loin kan nunnak i kan teh bak a haumi cu si. Le cu na teh hlan lo hi cu vawlei nuamhnak par tlanh in kar kan hlang pek ko lai. Kan upa pakhat nih hin sai lo. Pathian hi ka nunnak pek ka duh tuk na belte zu he ka tei ka thei ka tei siang rih lo ti cu. Vawlei nuamhnak hi kaltak a har. Nan zei nih dah vawlei nuamhnak cu a kan kaltak ter lai? Khrih sin a rami lunglawmhnak taktak hi pumpak in na teh bak in hin cun tukhal tu ṭha a sinak kan retheih changtu Pathian a sinak hi van te ah hin cun vawlei nuamhnak he cun tahchunh awk ai tlak lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Okay, Bawipa zaangfahnak in atu hi kum hra hrawng hitin thawngṭha chim ka kal i Bawipa nih ke a kauh ding hi phundang te si. Bible siang ka kai hnu ah hin Bawipa nih a kauh ning cun US le ramthumnak deuh a phanmi mino Lai holh thiam ti lomi sinin Mirang holh deuh in thawngṭha va chim ding a kauh i tuten zong Australia zarh nga caan ka hmang. Bawipa zaangfahnak in khamhnak ka co tiah timi 30 deng an um i cucun Bible siang ka kai lai timi pariat an um. Le cuti in cun thawngṭha chim ka vak i US ah cun mino tampi siseh nulepa tampi he khi thlarau lei in an u an, an pa dirhmun bantukin ka ti rih. Le cu ahcun US cu mirum tampi an um cang. Haka hin nan chungkhat le zong sushi a ṭuanmi cu nan theih ko lai i an rum taktak khi si. Vei lo khi tissue i hnap i hnitnak hin tangka hna ai hnit mi an um cang cu. Cu tluk in cun an rum. Makha voikhat cu a luancia thla sarih ah hin kan ka, ka hawipa si. A ka timi cu siasai lo biaruah kan duh te zeitin. Ka no lio tein hin rum hi ka duh bak i US dollar in kum khat ting khat te ka hmuh khawh ahcun kai chenet bak ti sushi dawr a lak i ting khat a hmuh. Nan cu ting khat nih khan le a diriam ter kho lo i ting hnih kha a kawl cang cu. Ting hnih. Cu ting hnih le diriam ter kho le ting nga, ting nga khan ting hra. Atu hi Bawipa nih a zaangfah le million ting hra reng lo kum khat ah a hmuh cang. Le atu cu ai timhmi cu Mirang holh in cun multi millionaire cu ting, ting zakhat kan ti lai maw? Kum khat ah ai tim. Tu vawlei cung i mirum bik a rak si balmi tu cu si ti lo i Elon Musk. Elon Musk cu atu Tesla sertu pa kha si. 280 billion dollars a ngei cu. Lai holh in cu chim ka thiam lo. 280 billion so tihin kan van zeitluk in dah a tam ti kan van theihthiam khawhnak ding caah Laimi lawng si loin Kawlram hi Kawlram minung vialte kan lahkhah kan ngeihchiah vialte i fonh sehlaw tu hruaitu vialte tathe pawl government official vialte pawl kan dihlak in kan tangka hi 80 billion lawng si lai te. Cucu anih cu 280 billion 80 kan dihlak van in billion 80 Elon Musk cu billion 280 a ngei. Le nai te ah khan Joe Rogan podcast ah a chimmi pakhat cu kha a rumnak kha ai za fawn lo le vawleicung history in mirum bik si hi ka duh ai ti rih hoi cu. Atu a nung rihmi a nungmi hna cung i mirum bik si kha ai chen to le a hlan i Solomon te pawl Genghis Khan te pawl i an rumnak kha a tuak i anmah ka phak hlan lo kai zuam lai ti cucu a si vawlei cung cu. Chikkhat nuamhnak sihmanhsehlaw diriamter lo tikah khakha kan kawl chinchin Di a riam hlei lo. Sihmanhsehlaw kan tuukhal ṭha Jesuh hi amah sin a rami ti cu a nung i cu ti a dingmi cu an ti hal ti lo tiah a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kei ka hngarmi hna cu kan chimh hna lai. Keimah ka hngarmi hna le zum lotu nih an hngarmi hna cu rum i aw kai lawm tuk ti a ti khomi khi si lo cu. Ngandam i aw Bawipa na ṭha tuk e ti khi cu zum lotu zong nih an ti kho. Nan thlarau nih umpimi le Bawipa a fekmi pehtlaihnak a ngeimi cu zohhmanh rum lo zongah Bawipa na ṭha tuk e ngandam lo zongah Bawipa na vel hi ka caah za ti khawh khi vawlei tangka sui le ngun nih cawk khawh lomi cu si. Le cu nun cu zeitindah kan ngeih khawh lai? Bawipa tuukhal ṭha he a fekmi pumpak pehtlaihnak. Kan David nih pakhatnak Bawipa nang cu ka tuukhal na si. Hika hin kan Lai Bible ah cun ka herhmi vialte na ka pek dih ti sinain a Mirang holh in a leh dan te ka van uar ngai. Mirang holh in cun The Lord is my shepherd and I shall not want te. Bawipa nang cu ka tuukhal na si i duhmi dang ka ngei ti lo te. Nangmah ah khan ka duhnak ka zeizong vialte a tling dih cang ee. Tangka le chawva cu bonus sawsawh si. Tangka le chawva ka ngeih lo hmanh ah nangmah kan ngeih cang caah hin ka di a riam kai cenet a za tiah ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, Khrih kan biak hi rum duh ruangah a si hlah seh. Bawipa sin kan kal hi vawlei lei hlawhtlinnak sawsawh menmen in Bawipa biak, Bawipa fuh ding kan si lo. Bawipa kan fuhnak cu amah Bawipa hmuh ding in kan fuh ding a si. Nang teh cu dirhmun cun kan dir kho ve maw? Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, a thluachuahnak ah hin lawmhnak a um lo. A thluachuah petu Pathian sin hin lawmhnak a um. Tu US ah mino tam tuk. Tam taktak. Vawlei lei nuamhnak lei in cun khi hngar, hngar awk bak an si. Ahohmanh mi hngar ding zong an ngei ti lo. An ngeihchiat chawva, an fimnak zong a za. Na siasai lo, ka nung huam ti lo timi an tam tuk cang. Zeiruang ah atu US le Japan khi mah le mah ai that bikmi ram an si. Zeiruang ah dah an i thah bik? A ruang cu a ziam khomi thil an kawl ca khan si. A dong khomi, aa thlengmi thil an kawl. Cu thil an van hmuh tikah cun zei a si? An ruah ning bantuk in khan a si ve lo tikah cun beidonghnak an tong ko cu ta. Ka hin USA business an ti mu, investment an ti la. Le cu business i a thiammi pawl nih an kan timi cu atu US ram ah hin fangkhat ca in khin atu hnu kum hra ah zei thil hmanh ai caw kho ti lai lo ti si. Cu lawng si rih lo, tu college degree hna sangsang an ngah. A kei zong Bawipa zaangfahnak hin a za tawk te cu ka hei lim ve cang. Chim awk tlak lo te. E, cucu college degree tu kanmah Lai mino pawl zong khin so US ah khin college degree ṭha ṭha an van ngah na belte in zakhat ah 70 cu sushi ah an kal dih ko cu. Degree zong ngah a hau lomi rian kha an kawl dih. Zei ruangah chia cun degree ngah zongah khan an degree an ngahmi rian te hna khi a ṭuan kho lomi an tam tuk. Kan degree ah khan le lawmhnak a um ti lo ai. Hawi le kom kan ti ah le kan ngakchiat lio te ai kommi hna kha tuni ah cun ai chawn ti lomi zong zeitluk in dah kan tam. Nu le va zong hi zeitluk in dah pakhat le pakhat cung i hnabei donghnak le retheihnak kan i pek ti cu kei cu nupi ka ngei rih lo na belte in kan zoh hna te khin kai fiang cikcek. A thluachuahnak ah khan um lo, thluachuah petu ah khan um. So David nih a ti, Bawipa nang cu ka tuukhal na si caah hin herhmi le duhmi dang zeihmanh ka ngei ti lo. Le cu dirhmun kan phak khawh ding hi a biapi tukmi cu a si. A Bawipa cungah ai lawmmi, a thil le ri a thluachuah si loin a Bawipa cungah khan a ka vengtu nangmah na si, ka duh bikmi Bawipa nangmah na si. Nangmah kan ngeih cahin Bawipa ka nunnak di a riam. Vawlei cungah tunai hla kan ngeihmi zeihmanh ngei lo hmanh ning law a ka daw biktu Bawipa kan ngeih cahin kei cu ai phorhlawh kho dingmi ka si ti khawh hi thluachuah nun kan timi cu si. Atu dirhmun ah na phan kho ve maw? Atu lio ah thluachuahnak rel in cun mi zeimawzat cu ah kei cu mi vanchia ti na ti khawh men. No. Mi vanchia pawl hna cu a ziam khomi thluachuahnak i ai hngatmi pawl khi ko mi vanchia an si cu. Nang le kei cu mi thluachuak kan si ee. Mi vanchia kan si lo. Zei ruangah a ziam kho lomi thluachuah petu Pathian cungah ai hngatmi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun kan David nih zeidah a ti rih? Ramhring lakah na ka bawhter dinhmun tipuang ah na ka hruai. Thazaang thar kha na ka pek i na rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah na ka hruai. Tuu pawl cu a pakhatnak ah a ralchia taktakmi an si. A pahnihnak ah nanmah mino bantukin an paw kau kho taktak. He, a van he a paw kau ning he ti ti awk ṭha lo. Voikhat cu arsa kan ei, ar pahnih bak ei. Ka ka khuaruahhar ngai vela Malay mino pawl nan nan fa ngai nan ṭhia ngai ko na nan eimi hi khoika dah kal dih ka thei lo. Anmah lawng mu a dang pawl cu nan eimi kai thei lem lo e. Nan kan zoh hna te khan nan paw kau pah ve ko lai. Tu pawl cu an paw kau cucun an ralchia. Ramhring lak an bawh khawhnak ding caah cun cu pahnih te cu diriamhter hau. An ṭihnak vialte a lo dih hau. Zeiruang dah an ralchiat? Dawhco a mi an sung. A dermi saram an si. Saram dang nih fawi tein thah khomi an si. Tikah an ralchia. Ramhring an bawh khawhnak ding caah an ṭihnak vialte a lo dih hau. A pahnihnak an paw khim bak hau. Mah kha David nih timi cu Bawipa nangmah nih ramhring lakah na ka bawhter ee. Na paw na ka paw na ka khimter. Ka ṭihnak vialte na lo na lohter dih. Tuu pawl hi zei nih dah an ṭihnak hi a loter? An mitsir tein tukhaltu kha an van hmuh ah hin cun, aw ka tukhaltu nih a ka umpi ko ti hngalhnak nih khan ṭihnak vialte a loter dih. Nang le kei zong vawlei cung kan kehlei kan orhlei kan zoh tikah a him lo zia cu kanmah US ummi nak hmanh in Malaysia nih hin nan i fiang deuh. Sihmanhsehlaw cu nih cun a kan ṭihter lo awk a sinak a ruang cu kan mitsir tein kan thlarau mit in kan tukhaltu Bawipa hi kan sinah a um zungzal ti kan hngalh a hau. Nang teh cucu na hngal ve cang maw? Na mitsir tein Bawipa hi na zoh ve cang maw? Ka nu le ka pa, ku le ka nau hna, vawlei harsatnak cu um rih ko seh. Kannih zumtu cu zumlotu hmanh nih an ṭih bikmi thihnak hmanh hi a ṭih ding kan si lo. Zeiruangah thihnak kan ton zongah hin kan tukhaltu kan Pathian sinah dakaw kan i din ko lai cu. Vawleicung mi nih hin zeidah an ṭih bik nan thei ma? Atu lio hin zei hi dah nan ṭih bikmi a si tiah in hal hna usih law na ka chimh dingmi hi nai palh tiah kan ti lai. Na ṭih bikmi hi keimah nih ka theih. Na ṭih bikmi cu zeidah a si ti si cun thaizing hi si thaizing. Minung mifim thiam pawl nih an timi cu minung nih kan ṭih bikmi cu thaizing hi si ee tiah ti. Zeiruang dah thaizing kan ṭih? A fiang lo cu. Thaizing a fiang bak lo. Kan status hi zeidah a lawh lai kan i fiang lo. Ram thumnak ah kan phan kho lai maw phan kho lo kan fiang lo. Ka zawtnak in hin ka dam lai maw dam lai lo ti kan i fiang lo. Thaizing ah rian hi ka ngei peng rih lai maw rian ngei peng lai lo kan i fiang lo. US lei dirhmun kan van chim si ahcun thaizing ah hin ka college kainak te simpi lai maw simpi lai lo kan thei lo. Kan innchungkhar ka fale hi hmailei ah hin an ṭha lai maw ṭha lo ti a fiang lomi nih khan retheihnak hi a kan pek. Sihmanhsehlaw zumtu cu a fiang lomi thaizing nih retheihnak a kan pek awk a si lonak a ruang cu kannih cu thaizing nak hmanh in a sau deuhmi thih hnu pinlei ah khoika dah kan kal lai ti fiang tein a hngalmi kan si caah vawlei cungah hnangam tein kan um kho. Culawng si lo kan puak kan khimter cu Bawipa a si. Hika Malaysia na thazaang ṭhawn ruangah hin lahkhah na hmuh le rawl na ei khawh ti rak i ruat hrimhrim hlah law. Covid lio ah hin kan kan innchungkhar khar zong a hlei in Malaysia le khi Mizoram lei i ummi mu Delhi lei ummi pawl ca khin kan sia har tuk i thla zong kan cam a ruang cu Malay i kan unau hna Covid tikah rian hna an ngei hna la lo i zeitindah an ei khawh lai zeitindah an um khawh lai ti khi kan siaher tuk i zeimawzet kan si khawh tawk te zong bawmhnak hi kan rak kuat tawn i sihmanhsehlaw atu cu Covid a dih cang i Covid hlan hmanh in Covid hnu dawk nan puar deuh hi ko lo mai Covid hlan hmanh ah Covid hnu nan puar deuh cu a zei khoi kan dah rawl nan va lak ka thei lo a zei tete khin dah nan i cawm Bawipa nih an cawm ca khan si ko cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu an cawmtu Pathian a si i ramhring lak i a kan bawhtertu cu Pathian a si. Thazaang thar a ka pek. Tu pawl cu dawhceo tukmi a si. Tuu pawl cu zeidah si ti si ahcun an keng in an ih tik an keng in hin an keng in an ih tikah anmah thazaang tein an tho kho ti lo. A ruang cu an ruh le velo khi ai kuai kho ti lo le an keng in tin an ih ahcun anmah tein an tho kho lo i tukhal tu nih khan hodah keng it tiah a dirter tawn hna. Mah i nazi pahnih thum hrawng an keng in ti khan ih si ahhin cun an thi kal ning a hmaan lo i an thluak ah kai i a thi khomi an si. Ka nu le ka pa, khu le ka nau hna, zeitluk nangmah le nangmah nai seihchiat ah hin, zongah hin, vawlei harsatnak hin na liang ah khinh a si ahhin cun, na kiang in nih caan hi tam tuk. Le mi zeimawzet cu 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 dirhmun te a dirmi nan um tu hi. Atu hi vawlei harsatnak nih na keng bak ah na keng bak hin ti hin khingrit bantuk in nai cawi i na tho kho ti bak lo. A poi tukmi cu zeimawzet cu zu in thawh nan i tim cu. Zu cu cikhat philhnak na balte retheihnak tam deuh an petu si hi. Mi zeimawzet cu atu lio ah hin nungak maw tlangval maw hawi le kom in thawh nai tim an in thoter khawh hna lai lo. Thazaang thar a ka petu kan tukhaltu Jesuh Khrih lawnglawng nih a kan thawhter khawh. Kei gym ka kal tawn cu ka pumsa van co la ka lo maw dek ka thei lo. Na kei cu khi balah ca khin si loin exercise tuahnak paw thepnak ca te khin ka va tuah i gym ka kal tawn ah hin mirang minak pawl pangan a tu taktak mi ṭhawng taktak mi ka hmuh hna i makha weight khal lifting an tuah. Bench press an ti i ka hi an ṭang an ternak ding caah voi khat an tuah, voi hnih an tuah, voi thum, a voi nga nak hrawng cu an thir cang. Le kha an thir cang caah khan spotter an ti i spotter cu kha an cawi khawh lo tikah pakhat nih a bawmhmi a chiahpiak hna. Chim duhmi cu vawlei cung harsatnak nih a kan den tikah hin zeitluk kan thinlung in kan ṭhawn zongah kan thir caan a um. A kan chantu ding pakhat lawng um fawn i cucu kan tukhal ṭha Bawipa lawng a si. A hmaanmi lam ah a ka hruai. He lead me to the path of righteousness for his name's sake. Bawipa nih hin kan tukhal ṭha nih hin a hmaanmi lam ah hin a kan hruai. A hmaanmi lam a kan hruai khawhnak ni caah a caan caan ahcun Bawipa nih harnak ten hai a kan inter tawn. Zaangfahnak tein ka hnulei van ka zul ta hmanh u law harnak kan in hi Bawipa nih a sanh. Lam lam hmaan hruai a kan duh caah a si. Zeiruang dah Bawipa nih harnak a kan inter? Harnak a kan internak a ruang cu der hna seh ti kan duh. Ka nu le ka pa kule ka nau hna Pathian biathling a chimh hna lai. Thlarau lei i a ṭhawngmi hna cu taksa le thinlung lei i a dermi hna hi an si. Miṭhawng hna cu mider hi an si. Ka chim duhmi zeidah a si? Vawlei cungah na ṭhawn tuk ahcun nangmah na ṭhawnnak nai rinh tuk tikah thlarau lei in na der khawh ning hi. Ka zong hmanh na ṭhawnnak naa rinh tuk caah hin dakaw nikhat ah minute panga nak sau hmanh thla na cam lo hi. Skalo mei, zaangfahnak tein kan hnulei va ka zurui ta hmanh u. Thlacam nun a ngei lomi cu Bawipa nakin anmah an i bochan deuh caah a si. Thla na cam lonak a ruang cu zaangfahnak tein ziah siasai lo thla ka cam ko ṭung tiah til hlah rawl ei hlan khi thlacam ah relh hrimhrim hlah. Mi zeimawzat cu bai ha tein nan cam i Skolome a hram thawk in a dong tiang nan cammi vialte aa khat dih. Mi zeimawzat cu khua ruat huaha lo pi khin ih lai hna khin rual ca thla nan cam. Ih lai bak ah Bawipa rawl na ka pe ca a se kha Bawipa na kha thiam lo kit cang lai tiah lungtak zong um hlah na zeihmanh um lo. Kha nungak hna biahal kan duh hna. Na tlangval pa hi hmurka lei thlum lo taktak mi hei siseh. Kan i US lei cun hmurka thlum hi an duh bak cu nungak pawl nih khin. Ke ve lo nal tuk belte cu an duh ve lo. Na za tawk te chim kho mi mu. Ah khi zei kan ti lai. Nupi hna ngei e zeitik hmanh ah ka dawt tiah auh bal lo hi cu pasan tlai lo bak si ti khi kan i US lei nih cun kan pom mi si. Cucaah cun kan nu le hna nan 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 pale nih nan nan vale nih hin ka dawt tiah an auh bal hna lo si hin cun ve lo keimah ka pa ka pa ke Mang Cung Nung an ti la min ah amah i online i a thong chim kha rak ngai te hna seh ani khe a khile khe chim thiam ngai ngai e sasun nungak biahal kan duh hna or kan nu le zong mu na va pa kha a hmurka thlum lo tuk le kha zaangfahnak te hmurka thlum den van ka chawn tiah he in ti seh law Anih le cu lei cu a thiam lo tuk le internet ah a kawl. Zeitindah mirang holh khin mu, zeitindah nupi sinah maw nungak sinah biathlum deuh ka chim khawh lai. Le mah internet i a kawlmi te kha a hmuh i cucu a hram thawk in a dongh tiang a by heart. Zing fatin tein hin a thinlung zong si loin cucu by heart bu te khan ka dawt kan dawt tuk ee tiah a hram thawk a dongh tiang i khat peng seh law a ni zakhat ni ahcun kan nule hna a ngai hrimhrim nan fom ti lo cu a lungtak a si lo cu cucu to kan thlacam si cu. Le mah kha zei ruangah dah cu ti in cun thlacam nun kan ngeih lo ti si ahcun nai sei chia tuk ca khan si. Sia Chan Thawng Lian nih tu Lian Do Da nih a ka timi cu Sailo ani cu Sailo tiah a kau lo i Sia lo tiah a kau cu ka min a ka hrawk bik tuk bik tu hi Sia Chan Thawng Lian si. Sia Sailo ti ko ding mi khi Sia lo si lo Sia Sai ti khan a kau i ka duh lo ngai. Ka duh lo ti ka theih le ka ti hram chin chin ve cu khin. A ti mi cu minung hi kan i uah khawhnak zeihmanh um lo te sia sia thawng hman bak te. A ruang cu voikhat chung thlet i a thi khomi lawngte kan si ti cu. Cu tluk in santlai lomi kan si. Cu tluk in san a tlaih lo hi hngalhternak ding caah Bawipa nih harnak an tonter. Le mah kha na, na der tikah cun ṭhawnnak kha Bawipa sinah na kawl cang. Bawipa nih harnak a kan tonternak a ruang cu kan keng in it hna seh tiah kan duh hi si lo. Bok hna seh ti, thlu hna seh tiah kan duh ruangah harnak kan tonter lo. An khup i bil hna seh tiin harnak kan tonter. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cu harnak kan in tikah thazaang thar kan laknak le lam hmaan a kan hruaitu cu Pathian lawnglawng a si. Kei zong hi Bawipa zaangfahnak in 2013 ah khi bachelor degree mu secular lei khi ka kai cu atu Pathian rian ṭuan hai cu a ruah hrimhrim ka rak ruat lo. Ke ka ngakchiat lio te cun ka rum lai, nupi dawh te ka ṭhi lai, motor ka ṭha te ka ngei lai, inn le lo ṭha te ka ngei kha kha khi mi zapi pi nih nan chunmang te kha ka chunmang si ve ko. I cuti cu ka dawi ve ko, sihmanhsehlaw Bawipa nih fak tuk in harnak in hin a ka auh. Le cu a tawifiangnak tein Bawipa nih zawtfahnak ngan tuk ka nunnak ah a tlunter i le cu nih a ka fiantermi cu a ze thih hnu ah hin cu ka chunmang i ka rak dawi dingmi vialte hi kalpi awk an ṭhat ṭung lo ti khan Bawipa nih a ka fianter i a hmaanmi lam ah khan a ka hruai i cucu zeidah a si? Tangka khon le tangka kawl si loin thlarau khon le thlarau kawl dingin Bawipa nih a ka auh cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Harnak in nun cawn tluk in hin thlarau lei ṭhannak lam ṭha bik um ti lo. Harnak hi kan vitamin ṭha bik a si. Cucun a ti rihmi cu a thuk bikmi muihnak chung kar hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi ko. Bawipa nih a kan umpi ko. Kan hmailei kan ṭih ding um ti lo. Tahchunhnak te ka van lak tuah lai mu. Zaangfah te ka nau van ka bawm ta hmanh. Nang hi ka ngakchiat lio mui te na kheng le. Hmailei pastor ding bak na si lai he. Nang van ra ve hmanh angki hrin khan angki ai lo ngai e. Van van ka bawm to. Pa fan sima ma he. Pa fan lo pa e. Pakhat van van kan bawm rih tuah ulaw. Angki hring ka van kawl nan kan hmu ti hna lo. Eh, velo siseh. Ah, ah kana ah kan he kan he ra tuah he. Okay, ah hi hi YouTube i thawngṭha ka chimmi a ngaihmi cu nan hmuh pah cang ko lai nan ka van langhter ṭhan tuah lai mu. Ah hi hna pathum hi kan nunnak zatlan khi hei siseh law. Ka khana na min zei su? David. David hi a luancia kum 20 hei siseh. Hai, asila kum hra kum nga kan hnu lei. Cucun hi na min kha zei su? Ah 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 eh. Ah. Ah, peng, ah peng, okay. Ah peng hi atu lio na nunnak hi siseh. Ha, khi khi a luancia kan hnu lei tuanbia hi atu lio. Cun na min kha Tial Nawl ka u si tho ko lai. Ka u Tial hi kan hmailei hei siseh. Sima si lo dak ka thei lo. Okay. Hmailei kan zoh tikah zoh hmanh law hi hmailei zeidah a lawh lai kan hngal lo i a cheu cu atu lio hi nan lungre thei bak cu. Caan caan ahcun zeidah kan tuah hau ti si cun na hnulei tuanbia hi van zoh ṭhan a hau. Kha kan hnulei kan van zoh ṭhan tuah lai. Hnulei kan van kir ṭhan hna lai mu. Hi kan hnulei pa hi kan van zoh ṭhan tikah ke zaangfahnak tein Sizung ah ka phan bal ko timi kut thlir tu hna usih. Sizung ka phan bal ko. Zawtfahnak pakhat khat hrawng tong balmi. He kha sizung i nan zawtfahnak chungin damnak tampi nih cun nan hmuh lai tiah ka ruah. Hika nan ṭhut khawhnak a ruang zong cu nan dam caah khan si lai i. Covid ka rak i mih bel timi Covid lio ah khan ka rak Covid ko timi. Okay. Ka rak Covid ko nan ahohmanh ka rak chim ngam lo timi. Ah, kha kha misual bak nan si. A ruang cu midang minung pahra hrawng na van kan chanh cu. Okay. Kha chungin damnak a kan petu cu ahodah si? Pathian ke kar khat van kar tuah no. Ke Laitlang in Malaysia an phakpitu na hodah si? Pathian. Malay in rianṭuan khawhnak thazaang petu hodah si? Okay. Kan pale hna Bawipa nih nupi dawh bikmi an pekmi hna ho thawngin? Pathian. Fale hi ho thawngin dah kan hmuh? Pathian. Kha kan hnu lei zatlan van zoh usih law Pathian kut neh hi na hmuh khawh lo si ahhin cun thlarau mitcaw bak na si. Pathian kut neh lung si. Kei zong hi dirhmun ka phak hoi Bawipa thawng in si. Zangfah te kan hnu lei van ka zul ta hmanh u law kan hnu lei na hnu lei zoh law na leiba ngan bik cu lawmhnak biachim siseh. Amen. Kan hnu lei zoh usih Bawipa sin lawm ko hna usih. Cun kan David nih zong hmanh ka hmailei ah a thuk bikmi horkuang cu kal hmanh in ka ṭih lai lo zeicahtiah nangmah na kumpi. Hi a hnulei tuanbia a zoh i Bawipa umpinak ai fian ahcun hi hmailei pa hrimhrim hi a ṭih ti lo. Eh, zeitluk in he ṭial he ngan ko deuh ngan deuh ko hmanh seh law a peng nih hin cun ka cheih bak lai ti ko he. A ruang cu kan hnulei in tuni tiang a ka umpitu cu hika zong in hika tiang amah nih ṭuanvo a ka lak ko lai. Ka thih zongah amah sin kai din lai. Bawipa nih finnak kan pe ko seh. Kan hnuai van ka zuh hmanh u, na hmailei zoh law na rian ngan bik cu Bawipa bochan siseh. Hnulei zoh, lawmhnak biachim. Hmailei zoh, Bawipa sin i lawm. Kamerang holh in look back, thank God. Look forward, trust God. Kan i lawm. Ka bek pek hna sih. Thank you. Ka lawm tuk mu. Thank you. Thank you. Cun ti rihmi cu na ṭhatnak le ka ralnak hmai ruang na ka dangh, ka lu a chiti na ka toih, ka hrai cu a liam in a liam. Bawipa thluachuahnak hi rel cawk a si hrimhrim lo. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte a ka umpi lai tiah ti. Na inn cu a zungzal in kin si lai. Hi vawlei cung ca lawng si loin van tiang hi cu kan tuukhal ṭha cu kan umpitu a si i cu tuukhal ṭha cu John pahra Jesuh nih keimah hi ka si i tuukhal ṭha ka si caah ka tuu caah ka lu hloh ka siang. Zeitluk in dah kan tuukhal ṭha nih a kan dawt ti si ahcun vawlei lei thluachuahnak sawsawh si loin vancung nun zungzal nunnak kan ngeih khawhnak ding caah amah lila nun ai pek i cucu amah he nunnak kan ngeih khawhnak ding caah hin a si. Kan tuukhal ṭha nih a kan dawt. Cu tuukhal ṭha cu i bochan ve cang. Mi zapi hmai sawsawh i bochan hi cu bochan a si lo. Pumpak na nunnak in bochannak ngei ve cang. A donghnak bik ah tuanbia pakhat kan chimh hna cu kan caan kan donghter hna lai. Voikhat cu putar pa le Korea minta pa he a peng a peng so mai a peng lomi pa a peng lomi pa Korea minta pa kha hi Psalm 23 hi an relter ti si. Le cu Korea minta pa cu mi zapi hmai dir i Psalm 23 kha dawh ngai ngai in a rel. Bawipa cu ka tuukhal a si, ka mi vialte ka pek dih. A biachim a holh rel, aa stral khawh ning, a kut an bengh piak dih. Okay, putar pa caan an ti. Putar pa cu ṭhiang ṭhut he pulpit cung kai. Cu putar pa cu a holh zong a a holh a hawi nan ngei dak maw? Cheu can ahcun an chim khawh lo te khan bengh khi ṭha ngai an ti cu. Kan upa pakhat hi holh aa tuk le uvan rawl nei cang maw kan ti le ei a ti le zei meh kan ti le rih lo a ti cu. Ei rih lo kha dih man lo e karlak kha zei meh kan ti. Cu bantukin a holh aa putar pa cu Salm 23 a biachim holh rel cu ngeih a nuam lo. Nain a rel dih le cangka bak hin mipi vialte an ṭap dih. Korea minta pa kha a lau tuk. Minta pa cu a lau yam he kei ka chim vial ah dawh ngai ka chim i kut nan ka bengh piak. Anih vial cu chimmi zong kan theih ṭung lo zei ruang dah nan ṭah tiah a ti hna i pakhat pa pawng ṭhumi nih timi cu minta pa nang cu a Bible cacang lawng na theih. Khi putar pa cu a Bible cacang nih a chim duhmi tuukhal tu kha a theih. Fiang ko lo hei. Bawipa theih taktak ah ṭhawnnak a um. A Bible theih sawsawh kha si ti hlah seh. Amah he ai hngalmi, amah he ai pehtlai taktakmi kan si ding hi Bawipa nih an duhpiakmi cu a si. Kan mi fellowship ka u le ka nau ka nu le ka pa hna Bawipa he fek tein i tlaihpi ko. Fim vialte lakah fim bik cu Bawipa i hruhpi hi si ko. Bawipa na nunnak dihlak in van tlaih ko. Bawipa a pakhatnak ah rak chia law ram thumnak na va phanh zongah na phanh lo zongah hin Bawipa hin na um ṭi ah hin cun khuazei ka na lamhmi zong hin na caah vanram a si ko. Cucu hngarmi nun kan timi cu a si. Cu nun kan phak khawhnak ding caah pumpak in Bawipa ai pehtlai ai hawikomh ding kan si zungzal a hau. Kai lawm tuk ka hin caan ṭha na kan pek ve caah US hna cun kan mi ei lei khi a ka daw bik tu khi an si tawn i hawi tampi nau tampi ka ngei. Ka hin hmailei zongah US lei zong in ma Malay zong in ma khoi ka dek Australia zongah kan i ton si le o sai lo sia sai lo mah lio te i na van rat mi te thazaang ka ngah tuk i tu cu kai nunpi ve cang timi thawng zong nan van ka thanh lai i cun ka thlacamnak zong in kan tel kan kan innchungkhur khar in kan in telh zungzal hna. Zan fatin tein Malaysia ummi Laimi thlacamnak in kan in bawmh hna. Nannih zong thlacamnak in rak kan bawm ve u tiah a donghnak bik ah van sawm kan duh i kan tuukhal ṭha Bawipa a si ti lawng hi na thluak in thei ti hlah, a tak in na nunnak in rak pemh ve cang ti van sawm kan duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh.